Hai Bunsa yang lagi pada punya baby-baby gemoy. Sekarang tuh cuaca gak nentu banget ya. Anak jadi rentan terkena batuk pilek, demam. Nah, kalian wajib banget nyetok produk Cesa. Ini tuh banyak banget manfaat sama kegunaannya Bunsa. Nah, kebetulan Ajam sekarang lagi batuk pilek nih. Jadi, Bunda pakein Ajam Cesa yang warna biru untuk batuk pilek. Ini tuh dapat melegakan tenggorokan, hidung tersumbat, badan juga jadi hangat. Pakainya juga gampang, dioles di perut, di dada, di belakang dari leher sampai punggung. Jangan lupa dipijat halus ya Bunda.